Flagstaff eluthuli and power and our Jehova angasikolweni ePhakamani ngasesikolweni ePhakamani ya mntakabawo into neKapa ke ngoku lapha eKapa ngoku ewe kuvakala into bana qululi ingaba mhlambe inyana eh 2016 ethi njena makhela isihloko sakhona sithi inqeba likaYesu inceba likaYesu yeah alright kabani ka 2018 ya 2016 was waphila 2017 ethi ngokhalima makho kazobetha ngeka 20 kazobetha ngeka 20 ndazokwenzeka ngo2019 ethi ndiyawe owanyathelo handi nyaka ugandaganda obo owanyathelo handi nyaka ugandaganda obo uzobetheli andifundanga indlela ngoku ndazobetha album futhi 21 ndiyenze waseithi ngokuthi ndisagqibeleyo i-album ithi le album ithi sitawulaleli mawunemali wangu ubusuku bonke i-album endizoyikhupha ke ngo-Agasti apha kulo nyaka 2024 u2023 awukhuphanga andikhuphanga ngo-2023 kusho ukuthi ugqibele phaa ngobani ngo-2019 2022 2022 yeah madoda yo sewusebenzile kakhulu apha ke kumsebenzi wakho uthi uncediswa ngubani njengoba ke kube khona abantu ekuthiwa ke i-producer njalo njalo inoba ngubani mhlawumbe othi makabe kuyakuncedisa ongaske ubonge kuye ngalomzuzu uSoka Lensango ngabonga kakhulu kumfoka abhala kaDududu
umfowabo makhulu wami. Uyena umuntu andincedisa kakhulu emculweni. Ikwanguye futhi umuntu owandifakayo. Kulo mculo. Phinde futhi ndibonge kakhulu insizwa yasePort St John's. Kuthiwa uBlackstone. Ikhona naye emculweni indixhasa kakhulu le ndoda. Ndiphinde ndizobonga uFudumeza waseDesire eGreenville. I-album yami le ezophuma isesandleni sakhe. Nguye umuntu oyiphetheyo wathi mandikhuphe le album. Ngamadoda-ke endiwabonga kakhulu awo athathu. Apha ke kuba phulaphula bakho okanye mhlambe kubalandeli bakho udlulisa uphi umyalezo? Kubalandeli bami ndidlulisa umbulelo omkhulu ukuba indlela esebendixhase ngayo bangalisayeka, bawuxhase kakhulu umculo wami. Bawuxhase kakhulu umculo wami. Bonke nabakuGoli Rustenburg nalapha eCape Town nalapha eSlagstaff bawuxhase kakhulu umculo wami koNtabankulu nje bonke nje amadolobha akuthi hayi awuxhasa kakhulu umculo wami. Ngiyanibonga kakhulu usibe bese kutheni ke ngoku ngexesha udliwa inja? Lenza yandibamba ndandingapha eBizana ndisiwayile njalo. Sasiyokula phaya komnyumzi phaya. Lenza lena yawubamba umlezane yawubamba yawuqinisa xa ndijoga phakathi sendleleni khona ichilana. Hayi kakhala ndancama hayi ndibambile lenja lena. Ngavele ndaqwalasela ichilana ngosendilibele uba ndisiwayinja. Ngoku ndathi lenza lena kufanele ndiyifake ngomeni. Ifake ngomeni ikukhuphela ingoma. Yavele yandikhuphela ingoma ngelo xesha lenja. Yo, hayi ke ngoku. Kanti kule ndawo xa kusenonja phaa eBizana. Madoda. Yandiyidlalo nje ndisayizonda namhlanje. Alright ke mntakwethu ndibulela ithuba lakho othi walifumana uba makwazi ukuthetha nami ndibonge kakhulu nakakhulu nakubaphathi benivumela ubana mandithethe nawe ukwelo langapha yana ke ecaleni lalomhlaba sikuwo ndibonge kakhulu uthi wena ke ngoku sewuthilo pha into bana ubathembisa uba ke uzawubaphathela umculo omhle omkhulu kulonyaka ngoAugust uzobe ukhupha. Ndizobe ndiwukhupha umsebenzi wami ndizobe ndiwukhupha apha ngoAugust bazowufumana kamba nabantu abasawufunayo. Abangawufumani uyafumaneka nakuWhatsApp. Nama-USB ndiyakwazi ukuwaposta. Kodwa ndicinga ndingayibizi inamba yami kaWhatsApp. Khawuyibize mntakwethu kwenzela uba bagxumele wena. Ithi mandiqale ngale ka-MTN enzela uba bakwazi ukundifowunela abafuna ukundifowunela. 078 1W2 3210. Yeah, mandiphinde 078 1W2 yeah 3210 078 1W2 3210. Yeah, mandibizele ka WhatsApp ngoku. Ithi 079 079 70 70 W255 1 gcina ngo-1
Enkosi Mntakabawo ndinethemba obana ke bakuvile kuzo zonke ezindawo okufikira khona inkonjane community radio ethembeni loba ke uyawuhlala umphefumulo wakho uright ngesizathu soba ke sihlale sinikhumbule noba ningaphandle siyinkonjane community radio. Enkosi tata khawubuliswe phaya ke phaya kwaNomazele phaya ke kwaChesi. Ngiyabulisa nalapha ekhaya lapha kwaNomazele kuya yonke imizi yakwaNomazele kwaChezi apha eLithulini yonke imizi ePhangasephakamane wonke nje amaChezi uyabulisa uphumekini bonke abantu babe nobusuku obumnandi namhlanje balonde kamnandi ngiyabulela. Enkosi tata nansi le ngoma ke baphulaphule ethi ndidliwa yinja. Enkosi futhi